Itinagan ti Ama. Napalabas. Iti kadadabugi ken Don Leon iti sentro ti ili ti San Bartolome. Nakita ti Don ti kasosyo na iti illegal a negosyo asimreg iti maysa a restaurant. Sinurot na daytoy tapno kasarita na kuma, ngem dinan nakita pa iti nasao a tao. Iti maysa a rabii, naklaat ni Padre Simon, kaput at dalatan dagiti nagpalto-paltog iti pagnanaidan na iti simbaan. Kabayatan na, nasapa na pan iti munisipyo ni Mayora Chona Rugante tapno agtrabaho. Itagagayem, dinggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Dakkel gayam ti balor ti droga anak kumpiskar da hepe. Itinapasamak nga operasyon da idi kalman. Panagkunak kat dakkel mo't aperhuisyo da itoy. Iti asino Naimbag nga olas mo, Mayola Lugante. Asino nga taday ta? Anya ti masapul na kanyak. Mabalin manon, Mayola. Come in. Sige, sir. Umay kayo kuma. Agtugaw kayo, sir. Agya malak Mayola Lugante. Anya ka diti maipaay ko kada kayo. Siyak ni Mr. Wong. May sa negosyante. Kat kayat ko ang negosyo dito in lokalyo. Kasta ka di. Awan ti parikot, Mr. Wong. Nulakit di taligal ti negosyo yo. Kat maalayo dagiti umno a dokumento. Nawaya kayo nga agnegosyo dito San Bartolome. Anya nga min tinapasamak iti simbaan yaya ising. Ay na, saan unay ang nagistorya ni Padre? Amumutin day jay, ngumkit day. Ado ti gapuanan ti bala iti pagnanaudan na iti simbaan. Anya, kat kumusta ni Padre? Awan mutkit di ti dakas ang napasamak kenkwana. Isu na laeng ta nakabutbuteng ti kasjay. Yaya ising. Ngamloan niya ti kunam, di agsublita ijay. Saan ang makaid na? Aging gaasaan ko ang makasarita ni Padre Simon. Nakarating tayon dito amo. Bogi, agbatikan diti kotse. Siyaklangin ti mapandita balay ni konsihal. Sige lang, amo. Amok ngawan di pagpaggadan nyo dito Iso anatali ka. Pudno dayta. Mabiitak laeng. Adala na patag nga ibilin ko kini konsihal. Wen, amo. Di kayagdanan. Sa anak ka pumanaw dito Rayon kayo. Agpay sugayam ti imbaga ni yaya ising, Padre Simon. Monica, Anya tinapasamak dito, Padre. Ada ka din nagpanggap iti biyag mo? sino ko matagpanggap iti biyag ko? Ket awan mo ti kinaginurak. Awan mo ti amo kabasol ko. Tapno pagpanggapandak iti dakes. Ngam apay akas ti tinapasamak dito Kinapudno na. Jak amo no niya ti gagara ti nangaramid iti kastoy dito'y mismo ataang ti Diyos. Padre. No talaga kumasyak ti gagara na. Mabalinnak mo't asa na ban. No dahi tayo mapankupas siya rin dagiti agindag dito'y San Bartolome. Padre Simon. Kinapudno na, Monica. Saan ko akaguran no asino man dayjay? Gapo iti panang panggap na iti biyag ko. Kagurak dayjay. Gapo iti inaramid na iti pagtangan ni Diyos. Rimwar kami mat itay, sir. Napan kami kinimuni ka ijay simbaan. Kasta ka di? Wen, sir. Sapay la kumatasan da kami akaungat. Nagsubli kami mutla dagos. Si kamat ising. Anya ko maaga po agkaungat kayo ngay. Basta ti kayat ko. Kanayon niya ganad kayo. Nalawag ka di. Wen, sir. Hun gayam, imawag ka din kada kayo ni Ma'am Chona. Saan pa'y, sir? Apay kaday. Awan matkindi.
Alan Ising, aramidem mo dagiti nas kanya ramidem. Panawan na kundi to'y. Nasiglat gayam dagiti pulis balwaltem, Leon. Anya ti kayat mo suwen, Mr. Wong? Akasam tanapatay da sumagmamano kadagiti taok. Kat nakumpis kaldapay droga imat dagiti taok. Idita mo pa'y laeng. Inatap kon ataom dagiti nakaengkwentro dagiti polis. Ngamin, pinaglaylok dagiti taok ditoy no may papanit ti droga. Amom Leon, mas taawak. Apay naglaylo ka kat balwaltem ili San Bartolome. Mr. Wong, itinegosyo tayo, utag ti kasapulan. Numarik naman na baraken ka dagiti masignan. Masapo nga ganat ka. Iti kasta, kat agtali na tinadalos nga imahe. Sabagay, husto ka, Leon. Dahi ta magustuakan ka. Imay mat itay da mo ni kakan manang ising dito Mayora. Padre. Oh, Una yan, Mayora. Naunag ti sinay mo, Padre. Maalam pa'y laang ti ag-isip, itilaksid ti napasamak dito'y simbaan. Mayora. Jak kayat nga agari ti pungtot iti barukom ko. Aklo na ka nasakit tinakam ko, iti nagaramid iti kastoy. Saan nagaputa nagpaggad ti biyag ko? No dikat gapo, tadi naman lari na ti pagtangan ti Diyos. Padre. No pagaryak ti pungtot iti barukom ko. Amangan no dumtang to ti kanito amalipatak, ti kinasya sinok. Amangan no malipatak to nga adipen nakgayam ti Diyos. Isodyak kaya ti pailuyos itirek nak Mayora. Gapo iti kasto na napasamak dito'y simbahan. Iti kasta, agtalin na akalmado hak. Ket jakat agimula iti sakit tinakan. Nakarkaro manin na timibkar ti atap ko. Nga adda dito'y San Bartolome ni Mr. Wong. Yung nagpaiso nga da dito'y amo. Apay, adi na kaya't nga ipakaammo ka da kayo. Jakam mo, saan ko masumbatan da ita? Amo, Jak lakit di nagbidot. Iso dyan nakita kasimbra kita restaurant ije sentro. tirigat na amo. Saan nyo mo't na nakita, edi sinurot yun. Iso nga aging gasaan nyo ang makita. Kan makasarita iti personal dito'y San Bartolome, tayo Mr. Wong. Saan matarumbang, agat atap kayo latan. Tada kayo ti dihado, no kasta ti mapasama. Pampanunutom ka di payla ang tinapasamak kini Padre Simon. Jack ilibak, yaya. Monica, Naturod kit din ni Padre Simon. Tay tilikodan ti kasya na pasamak. Jack man lanadlaw nga adda amak na. amom, kasta mo tinadlaw ko kini Padre Simon. Imbes ko mga agbuteng, idaldalan na laeng iti isem ken angaw ti amin. Yaya Ising. Naidumduma ni Padre Simon. Kitsapay lakuma, takanayon atarabayan ti Diyos da apade. Taitikas diyan na pasamak iti simbaan. Posibley a maulit ken kuan at tinapasamak itinaudi akura parukaw dito'y San Bartolome. Ladingita nga ipadamag ka, Simon. Awan pa ilang tinaduktalan mi. May papan itinapasamak dito'y simbaan. Narding. Nasirip ti awanan bain. Awan na pulos ti pagilasinan iti kinasya sino na. Tilag na alami nga ebidensya, ket ti sumagmamano abasyo ti bala nga inaramat na. No sino man da jay. Hindi nalakit di bigbigan ti Diyos. Simon, Natureda nagaramid iti kalukuan diti pagtagan ti Diyos. Ngamamok ngagpatinggamot lang ti kinadakas na. No sino man da jay. basta agad nagkakanayon, Simon. Ket sapay la kumataawagan nak adagos, no anyaman bilang ti mapasamak.
Nakapagsarita kayo ka din kini Hepe. Wan, iso na lang taging gaita. Awan pay laang ti impormasyon da, may papan ka dagiti nakainkwentro da. Madlaw nga rod nga aburido ni Hepe. Kan nasa una anapan mo kanu kinita dagiti bangkay. Nagsigurado aksyon na. Amangan ko naknumay sa kadagijay tinang tambang idi kada kami kinibogi. Ha? Ngam saan ko ida nga amam mo. Ken awan met kadagijay abang kay tilalaki anang tambang kada kami idi. Naamamot gayam tinapasama ka ni Padre Simon, Mama. Nakapagsarita kami, iha. Apay anak sinaay kayo. Madandanagan ak ngamin para ka ni Padre Simon. Ha? Saan ang mailibak kada tayo amin tinapasamak iti sinukatan na apadi? Amkak nga amangan no maulit kan kwa na ti kasjay. Agpada tagayam, Mama. Sapay la ko matasaan, iha. Kaasimot ni Padre Simon no mapasamak met kan kwa na ti kasjay. Jak man lamadlaw nga da panagamak ni Padre iti laksid tinapasamak iti simbaan, Chief. P.O. Mendez. Naturod ni Padre Simon. Kasta ti madlaw ko kinkwana. Agpada tagayam iti paliiw. Isu na lang tasayang ti kinaturod na, no maisagmakit din. Apay nga minakasta ti pampanunutem, P.O. Mendez. Chief, saan nga dayo ang mapasamak ti kasta? Sa bali nga minti aramid dagiti saan tayo pa'y nga mo a kriminal ditoy. Dagiti madlaw daan naturod amang tubngar iti aramid da. Ipaknida. Ket dayta tinakabutbutan. Napinda sa damag, amo. Anyo dayta? Kumpirmadon. Talaga nga da dito'y San Bartolome ni Mr. Wong. Kunak tumet. Saan mi pa'y lanamuan? No niya talaga tigagara na ditoy. Nga mamumin no sa dino ti pakasarakan kan kuana. No kas tangarod. Agtignay tay tamad laing bogi. Awagam dagiti taom. Kat ibagam ngagsagana da. Kayat ko ang makasarita ni Mr. Wong. Ma'am, masansan akala at latan arumwar ni Sir Leong. Ising, Pagamuan takala at latan arumwar dakin ni Bugi. amumutan ti negosyante. Saan amasnup ti oras ti irurwar na. No adda makita na napintas nga oportunidad, tapno mapaduras na ti negosyo na, talaga atukmaan na. Sa bagay, tila ang question, ma'am. Anya a klase ti negosyo. Ha? Ising? Ha? Akwa? Ay na, pasensya kayon, Ma'am Chuna. Kumpurmi metlat taditan ang malablabid ko. Ay, pasensya ang dakla kuman. Kinapudno na, Mama. Dakkel man mo titulong dagiti tinangdanan ni Papa nga agbantay dito'y mansyon. Iha, Manipod addan dito'y dagiti tinangdanan na. Saanin ang naulit nga addan ang butbutang kada tayo dito'y mismo a mansyon. sa bagay, husto ti kunam, iha. Iso asapay la ko mata agamakan nga agpayso. No asino man ti agar-aramin iti kasjay kada tayo. Talaga bilibakan ka, Leon. Kabisadom talaga to'y balwaltem. Kung nagtumat ngamin ken ka, Mr. Wong. Anya ti kay tasawan dati, Mr. Wong. Apay nga daka dito'y San Bartolome. Oh, di mo ko na ipalit mo kadak dito'y, Leon. Agpatnal ta negosyo. Amo, Mr. Wong, agdwa-dwa ag atalaga. Anya kayat mo sawan, Leon? Imay kalatan dito'y baluwartek al di nagmanla pinakaamuan. Anya talaga ti kagaram. Leon,
Amok ang impluensya ka, Mr. Wong. Ngem, amo mat siguro nga ado ti connection ko. Isu nga roda nagpartner ta, tapno ad-ad dapay ana im-impluensya ta, saan ka di? Ngem, jak magustuhan ti kaadam di ti baluwartek, adi ka nagpagpagada. Kabailak nga ramiden ti anyaman akayat ko gan ka. Iti kaadam dito'y San Bartolome. Anya ti pagbanagan ti saritaan da Mr. Wong ken Don Leon Rugante. Gagayem di uliwayan adenggen tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Napan ni Mr. Wong iti opisina ni Mayor Arrogante ket kinasarita na tinaud-udi may papan iti plano na panagnegosyo iti ili ti San Bartolome. Nakunamot ti Mayor ang awan ti parikot basta lakit di legal ken kompleto ti dokumento ta anyaman a negosyo ti lalaki. Iti sabali a bangir madandanagan ni Monica may papan iti seguridad ni Padre Simon nang runa kat adadaga sa napasamak iti simbaan. Kabayatan na, naamuanan ni Don Leon no sa dinotayan ni Mr. Wong. Iso kinasarita na adagos ti kasosyo na itinegosyo. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Amo, Mr. Wong. Agdwa-dwa ka talaga. Anya kayat mo sawan, Leon. Imay kalatan diti baluwartek at di nagmanla pinakamuan. Anya ti talaga gagaram. Leon. Amok ana impluensya ka, Mr. Wong. Ngem amumat siguro nga ado ti connection ko. Isu nga roda nagpartner ta, tapno ad-ad dapay ana im-impluensya ta, saan ka di? Ngem, jak magustuhan ti kaadam di ti baluwartek at di ka nagpakpakata. Kabailak nga ramiden tan yaman na kayat koken ka, iti kaadam dito'y San Bartolome. Alaya. Mr. Wong, agpartner tayo ti negosyo, ngem, mainsulto ak iteraramidam. Leon. No pagat atapan nak. Sa anak mabuteng. Lag-lagi pam. Naalami den lapidam. Kasano nga amom ti may papan ni Titay? That was my gift, Polyo. Pasalabok, iti dadateng ko balwaltem. Mr. Wong. Iso dinak but-but ngen, Leon. Agpadali kao bagis tadwa. Noan niya kabala malamidan. Kabalak mat. Ngem sanen naskendo manon kasta. Sa ako nagpasensya. Gapu at lasom. Idi nakumpiskal droga. Idi libel tao kan ka. Iso tanangem kumah galaw mo, Leon. Amo, nadlaw ko. Bayat ti pananguray ko ken kay tay. Ato ti tao ni Mr. Wong, iti kadana dito San Bartolome. Ti awanan pa inawong. Sinaganaan na talaga ti amin. Anya ti kayat mo asawen, amo. Plano na tagbayag dito San Bartolome. Anya. Kasta ti turong ti sauna itay, Bugi. Plano nagsapay a kompetensyaan. Dito'y bukod ko, a baluarte. Manipod at danakan ko. Si kantinangay aywan kanyak, yaya ising. Katuan saan ka pa'y anayanak?
Agpapaaya kon kin ni mamam. Talaga bayag kan kada kami, yaya. Talaga akasla kamang kan ti pamilyami. Monica, kasla kabsat kun ti inam. Iso nga rod akasla anak meten ti pangibilbilangaken ka. Yaya, Aguray ka man balasang ko. Apay ay akas tamanen ti ibagbagam. awan mat, yaya. Malaglagip ko laan. Si kakit dimot. Ammo ko noan niya ti sumaruno nga ibagam. Anya, yaya? Ibagam manen, ana imbagak pa'y tanarik nam ti panangaywan ko ken ka. Saan akaskin ni mamaam? Yaya. Ay na, balasan ko. Kabisado kong dagita nga ibagbagam. Iso nga ambukon. Basta da ito'y tilaglagi pa, Monica. Napatag ka kin ni mamam. Naira na laeng nga isutiin na da ito'y nga ili. Iso anasken nga aramiden na ti pagrebangan na. Kas mayura dito'y San Bartolome. Naimbag taray lana at taka opisina, Mayola. Anya ti maipaay ko kan ka, Mr. Wong? Mayola, kaya't ko agbalin ta kumaag kayam. Mr. Wong, amin dagiti agindag dito'y San Bartolome, kat gayem ko. Nasaya no kasta, Mayola. Anya ka diti bangon mo ang negosyo dito'y San Bartolome? Kinapudno na. Maluglog yan ang construction building ko. Ha? Sak nakagatang sigod, nakapatakdalan na ulam, listawlan. Kasta ka di, Mr. Wong. Si kagayam tinakagatang itidayjay adiso. Wen, Mayola. Inasikason taok amin masapul. Tapno awan lapetak del building ko. Nasaya at no kasta, Mr. Wong. Katsapay la kuma, taado ti matulungam nga agindag ditoy. Talaga kasta planok. Baikan trabaho agindag San Bartolome. Tulungak ida. Anya ti kayat yung nga isaganak, sir. Anya ka kadising. Nasken ka di pa'y lang nga damagam, no anya tinasken niya sa ganam. Sir Leon. Awan mo ti okasyon, tapno gisagana kahit espesyal. Iso ano anya tadadita? Isunti sa ganam. Isunti dasar mo. Sige nga road, sir. Ayan ni Monica. Adda ijay silid na, sir. Mala. Siya kung ti mga yabkan ko na. Aglalang tayo na mga tao. Anya ti maipay ko kan ka. P1 Mendez. Binilin nak ni Hepe, Padre Simon. Saan nga min ang makadagas ditoy? Tada tinapatignas asikaswan na. Apay ka no? Umay kayo sukunan. Taikuyog kayo ijay presento. Adala kayat ni Hepe akitaan nyo. Barang no makatulong ka no. Tap no maamuan tayo. No asino ti agar aramid iti maikaniwas dito'y simbaan. Kasta ka di? Sige, P1 Mendez. Sumuro ta. Apay kasta tila nga masimbang patsona. Nabannuga. Awan anyaman na daytoy, Leon. Sigurado ka? Huwan, patsan na kuma. Mala. Aginan ka pa'y karon. Ni Monica. At dadakin ni ising ije hardin itay. Kasta ka di. Mapan mo lang kita ni Danijay. Madamdaman tulaangan. Talaga na banugak. Aginanaak pa'y bigyan. Simon, adda ka di mabigbig mo kadag ito'y aladawan? Ladawan na kita dagiti maatap ng agpalto-palto iti pagnanadam. May basar day tayo ti resulta ti na isayangkat ng investigasyon. Jack nakita dagiti nagpalto-paltog iti day di arabiin, Narding. Padasam lang nga bigbigan dagiti ladawan. Amang ano adda ti malagip mo ang nagbasak-basak iti simbaan. Sakbay na pasamak ti kasjay. Narding. Dakkel ti maitulong day ta. Tapno maamuan tayo ti kinasya sino ti suspek.
Talagang awan ti malagip ko. Awan ti mabigbig ko kadag ito'y aladawan. Kasta ka di? Nasken nga rod amang isayang kat kami pa itinaununag nga investigasyon. Barang masulbar matla ang teremswa, aparikot. Amo mo, no maaborido ka, iti mapaspasamak ita. Mabubor siya anak mat. Anya ti kayat mo asawan, iha. Kinapod no na, adadag iti madmadlaw ko. Diyak lagtagtagari, tagpalpaliiwak. Anya ti madmadlaw mo, anak ko. Pampanunotak namin. Kasla imposible ang negosyo laang ti makagapo. No apay nga adamang butbutang kada tayo. Ha? Danda ni amin ang negosyo dito San Bartolome. Kat ni papa ti akin kukwa saan ka di? Ha? Iso akasla imposible ang negosyo laang ti makagapo. Kadagiti napasamak iti kanlabas. No kasta, Chief. Nasken nga ron nga agkalap tayo pa iti kanayunan nga impormasyon. Talaga kasta ti aramidan tayo, P1 Mendez. Apa nagsinay ka? Pampanunutik lang amin, Chief. Marigatan tayon sa unay amang sulbar kadagiti parikot ditoy. Anya? Ket no jak agbiddot. Agkat katawa dagiti kabusor iti likudan tayo. Imbaga na ti kasta. Wen, isaw madanaganak. Imbagak mat ngaminen kan ka. Saan amunel ni Monica? Tapdo di nakit din madlaw dagiti mapaspasamak. Basta'y kagumaam nga ilimay kin ni Monica ti amin. Nising, amang nga nagis istorya ka kinising. Anya kumaga po? Siguraduem laeng, Jonah. Amom mat anasingad unay ni Monica kinising. Kat saan niya imposible nga ibaga ni ising kin ni Monica dagiti bagbagam ken kuana. Nadlaw ko nga itay kayo pa lang dito'y simbahan, sir. Ken, itala makita kayo dito'y. Sika ka di padi dito'y simpaan? Siyak nga ron. Siyak ni Father Simon. Kasta gayam. Nalagsakak makaamamuken ka, Padel Simon. Siyak Mr. Wong. May sani ko sante. Kabalbaluak laeng dito'y San Bartolome. Kasta gayam. Pakaragsakak ti makamamukan ka, Mr. Wong. Kasta akbat, Padel Simon. Madama ko laeng. Anya napasamak simpaan. Apay aduga panan pala. Aramid dagiti awan ti mapanunot na anasayat dahit ha, Mr. Wong. Anya? Delikado gayam dito'y lokal. Abang ano saan napintas ag business dito'y. San mat nga amin, Mr. Wong? At dalas sumagmamano nga awan ti maramid na anasayat. Dagi jay ti dakdakamatin. Amo, nakunayo nga tapakay na ikan ni Mr. Wong. Itinawat yu alapida. Posible nga rod, nga damat lapakay na ikan na kadagiti napasamak iti kalabas. Nang ro na ti pamutbuteng nga mapaspasaran nyo. Iti ka nito mapanagnagak na itapogi. Jackson tuen ni Mr. Wong. Uray pa'y ado ti koneksyon na talaga apalikitar ko. Amo. Iswa kayat ko amang bilin ka iti mapagtalkan at tao. Akanayon amang monitor iti amin na tignay ni Mr. Wong. Kandag iti tao na. Matong pala mo. Ngayon panag ko na. Nalakala nga likida rin, dahil Mr. Wong. Ngamin, natalikla unay. Kanayon ngagmaymay sa, nukas siya nga dapag nana. Bugi, nasirib ni Mr. Wong. Amok asan ngagmaymay sa laing dayjay. Masiguradok akalayon niya da tao na amang banbantay kan kuana.
Nangagko ti saritaan nyo itay kanibugi. Asino ni Mr. Wong? Anya ti pakainaigam kan kuana. Ni Mr. Wong, ti supplier ko iti droga. Anya? Diyos ko. Oh, apay tiyo na? Sigurado nga rod ama na yun ang ti parikot dito'y San Bartolome. Anya ti kayat mo asawan? Ag negosyo dito'y lugar tayo ni Mr. Wong. Anya? Dahita ti agpaiso. Namin anon a kinasaritanak. Maipapan iti panagnegosyo na kano dito'y. Jak ni namnama daytoy Mr. Wong. Apa yang nangikuyog kayo kadagiti agtrabaho dito'y simbahan? May sakleleyoso tao, Padre Simon. Sama ako konsensya kasta lang nga simpaan. Puno sa bali pamati mi. Nga mamok may sa Diyos tayo amin tao. Kati simbahan nyo pagtangan Diyos. Mr. Wong. Iso kaya't ko tulong tapno simpaan. Sakbayat trabahadol tapno ulno simpaan. Tapno saan makita gapuanan pala. Anya? Sala dayta, Padre Simon. Kaya't ko awatem daytoy. Anya ti linaon daytoy asobre. Anya ti plano ni Mr. Wong. Apay ang makisinsiningid kin ni Padre Simon. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon.